ndiye mwina tapemphe mwina boma kuti achite ndithu publicize kamena kuti atidziwise kuti commission inquiry ifufuza magawo ati and ma terms of reference anenedwa awo kuti atatipatsa banje tione toka tiunguze inchilongo chakuti akamaka kubweresa report tikathe kuziwa toke paja amafufuza izi ndi apeza izi koma panope to be difficult kuti tingathe kutenda kuti ya ndi chinthu chabwino amala tinyadire mwina tena kuti let's wait and see. Anamiwa ndi bungwe lanu mwakhala ndithu mukufotokozaso kapena tikupempha boma kuti likhazikitse commission of inquiry imeneyi kwa nthawi ndithu munapatsidwa mwayi kuti mukhale mu inquiry imeneyi kena kuti mwamva ndithu kuti ayi mwatulukamo. Mukuona ndithu kuti zinthu zimene mmafuna nthawi imene mmakhala mukupempha boma kuti commission of inquiry ikhalepo zitheka ndi mmene zilili zinthu pakadali pano? Achisuse anena kuti ndi mboni ine ndi mlomwe ndi kwathuku amanena kuti mlomwe anakhaneliwa mwamuna samauzidwa chifukwa kuti kuchilomwe ukakwatira umachoka pa nyumba pa makolo ako umakakhala kwa mkazi ndiye ukakhala kuti zochitika sukutha kuzimpesa kuziona bwino amafika saizi kuti amakachotsa mauzu padenga nkuyasa timati muuni zuwa likuyaka kumakulondolera njira kuti kwanu ndi kunyamuka uzipita kuzimachitika masana zikafika pamene kumazowa kuti iwo mayang'anira zinthu zikuwonongeka ndiye ine chifukwa chimenecho pa chibadwidwe changa sindimakonda kupanga zinthu mobisa. Michael wanena pompano kuti sakuziwa kuti ma terms of reference kapena zikalata zoti zimene zikupereka ntchito kuti muli chani. Chikhalirecho ku Malawi ndi dziko la democracy imagona pa transparency and accountability. Kuonjezera pamenepo tili ndi access to information. Ndiye ndimafuna ndizina kuti Michael musavutike mungolemba kalata tikuyise ntchito access to information kunena kuti tatipaseni zinthuzo chifukwa chani. Mafunso ali nawo ndi Malawi, commission of inquiry ndi ya Malawi, commission of inquiry ndalama zimene kuyisa ntchito ndi misonkho ya Malawi. Ndiye muzifunsa kuti lamulo likuti chani. Lamulo likunena kuti commission of inquiry act commission akayisankha ikakumana ipange chiganizo akuluakulu tapatsidwa ntchito Amalawi ali mafunso titani akupereka mwayi kuti asankhe kuti zokambirana zija zikhale pa air kuti winalesa azizisatira nkhawa zimene ano Michael zotani zithe. Komanso terms of reference ine ndine mwayifana nakaona ndinali komweko akunena kuti ndi public inquiry. Ndiye committee ija itasankhidwa poyamba anadandaula kale kuti ndifa chana chakwera amene wati siya uja kapena mmodzi mwa anthu mmene uja anali okondedwa awo amachita kuyankhula poyera kuti amankonde anali m'bale wawo. Ndifa chani akhala myezi 4 kudikira mpaka tiyambe kumakoka jacket ifa ndinene tupano zoona kupanda kwauza kuti tupita pansiyo sakana tipasa commission of inquiry. Ndiye kuonjezera kunena kuti achedwa kucha asankha anthu kunena kuti Amalawi amati awa ndi auje samatikhulupirira. Chifukwa chimenecho nditapita kumene ndinanena kuti tiye tipange chinthu chonena kuti Amalawi atakhulupirire. Chinthu chokhacho chinandikuyisa ntchito malamulo kunena kuti tizipanga poyera monga amene napangira mlandu wa chisankho. Zikatere mafunso ngati amene ali nawo Michael sakana khalanso mafunso nkhawa zimene anthu achitika ita anakabwera pamene pachapo bwezi tikuyendera limodzi aliyense nkuona zinthu za poyera. Choncho ine ndi munthu amene kwambiri ndimakonda kupanga poyera kuphatikiza kuti democracy ukakaona section 12 mphamvu zimene achakwera kuyisa ntchito zobwereka, mphamvu zimene nduna ilonse kuyisa ntchito zobwereka, mphamvu ziti zonse zimene akuyisa ntchito wina aliyense amene akulandira tambala ya boma ndi zobwereka. Koma mphamvu zomanena kuti pali one condition solely to serve and protect the interest of Malawians. Ndiye ndifunse kuti commission ayikhazikitsa ikuyisa ntchito misonkho ya Malawi afuna yankhe mafunso ya Malawi ndiye afuna azipanga zimobisa akubisira ndani. Ndimafuna kuti tambire pamenepo pa nkhani yoti zizikhala poyerawa pali ndithu kuganiza kosiyana-siyana. Ena unena kuti zimene ndizikuyenera kuti Amalawi azidziwa azitsatira chilichonse chimene chikuchitika. Ena unena kuti komatu pali mwina information ina imene ndiyo timwina asangangobwera nayo pagulu ndikubwera ndithu nkumayamba ndithu kuyifotokoza. Mwina ndiyambe ndi achisusu kuti mukuona bwanji nkhani imeneyo yoti zinthu zonse zingathekedi kuti zikhale poyera basi anthu azizitsatira? Ndizotheka. Tisapange create culture
yomabisirana zinthu ndi umene kumayambira corruption. Tizike zonse pambalambanda aliyense aziziona yekha ndi kupanga conclusion yekha tonse fe akuluakulu. So ineyo mene ndikuonera commission of inquiry imayeneka kutseguka. Anthu ena akuti yayi anthu ena ali ndi info sazibwera nayo iyayi iyate malamulo alipo ateteze kuti ine zimene ndikudziwa ngati zili zoona ndizibweresa apa chifukwa mukamangopanga zakuseriwo muyamba unamizana mapeto ake ripoti imene ituluke apa tizayambaso kuikhwesha mjati mavutilana ndi ijana tulusa azungu yakunja ija kuti kachibwanaka zakhala chimozimozi koma iyi ikamaphikika chonje akamamfusa akayafusa andani lero tonse tamva akamasapanga summarize tonse tikudziwa zimene zilimo sipazakhala mafunso ambiri koma kumalawi kunoku timakonda kubisa info kuti ife tioneke ngati ofunika nzopanda ntchito kuyambira lero zinganakhala bwino kuti amalawi tonse pakhala chinthu chene tichike pambalambanda zobisa zizikhala zochepa kwambiri amalawi enu ake amene anakupemphani inuyo kuti mwatsogolere apaseni mpata kuti aziona mmene mukutsogolerera dziko lino. Akaya simukuona kuti pali anthu ena oti atha kukanika kukapereka uthenga kapena zinthu zimene akudziwa kamba kuti zinthuzo zili pa television kapena zili pa radio. Ngakhale kuti zinthu zitakhala kuti za sensitive motani transparency ingatokhala pobe pangatochitika transparency komano in a way kuti mumuchite protect munthu uja zimatheka zimenezo Unity TV matimu mataso kuti kupanga chinthu munthu mwina osamuonetsa ndikumamva ndithu mawu kuti munthu akuyankhula zimatheka ndithu zimene pali njira zambiri zene mungatsate so nkhani apo ndina kuti chinthu chikhale pambalambanda anditana tafurukoza kale anthu afurukoza kale why chikhale pambalambanda nkhani ndina kuti pakhale transparency kwathu kunoko isikhala commission of inquiry yamba kwachitika ma commission of inquiry ambiri osiyana ena citizen kuti anatha bwanji malipoti mpaka wanasanatuluke koma ena atuluka malipoti koma citizen kuti process yake daenda motani information amapeza motani isi to address that I think is important kuti chinthu chikhale pambalambanda mama kapa nkhani yo imene sensitive kwambiri ngati imene timayenera titutengepo phunziro mene akhala kuchita kwanza athu remember entire transition in South Africa kupita ku democracy kunali Truth and Reconciliation Commission and ndimona ma testimonies ena owawa ndimona munthu yuyu akuyankhula makulira so zoti akufotoza zinthu zimene zili emotional zinthu zina za sensitive komabe there was protection provided to such people. The most important thing and aziwe and then akaziwa they should be able abangaye chisankho cha pauka kuna kuti okay nkhani ikuenda motena nkhani ndoti conclusion yake ndiyakuti yakuti zimathandizira even report chakatuluka imakhala kuti one it is credible anthu amayikhulupirira two imakhala yona kuti ifotalisa kuona even ma recommendations amene angatuluke people will follow to make sure that they are being implemented. Namiwa sinakupatseni mpata kuti muyankhepo pafunso limene ngati kunali nkhani imene ali ya sensitive kuti simanika kukhala live unali mlandu uja wa pakati pa maukwati pakati pa amayi okhaokha ndi amuna okhaokha kumene kumatuluka ziwalo zichewa koma nkhani ndionera kuti mmene anena kuti tisapange tili mu democracy komano kuli anthu ena ali ndi hangover ya dictatorship ulamu wa 31 years muja ndi afuna zimene azibwirise kuno ndi afuna mwendo wina ukali mu democracy wina ukali kwina koma sikuti ndidalaya nkhani ndidyera amalawi itachuka jera kwambiri jeralo kenaka ndifake mwana kukatangale akubwera pamenepo pali zinthu zake za straightforward mu Commissions of Inquiry Act pamene ali mbapo kuti mkhoza kupanga ma testimony akhale public palinso provision kunena kuti wina atapempha kunena kuti akuluakulu ine ndabwera mene manena mayo koma mune ndimafuna kuti mauwa akandimva auche andipweteka mukhoza kuwapanga mau chuni mawu acha kwa quotes bwino asamamveke bwino inu maonapo majournalist ine amavala kuzibisa pali njira zambiri ndeno akanakhala kuti anthuwa afuna kuti ntchito yabwino akanakhala kuti anthu afuna atumikire amalawi akanavomera kuti koma pena tizifotokozera amalawi kuti awaokha timafuna tiwabise nkhope awa tiwabisa mawu
akuti akayankhulira mwakuti zonse zikanachitika chifukwa chonena kuti tivomereze kuti chitukuko every development comes at a cost. Tili mu democracy, ndinga tili mu democracy zochitika zathu mayankhulidwe athu chilichonse chizooneka kuti ndi democracy. Komanso nkhani imene ikanakhala kuti iwo dandaula akanadandaula ndi akufamily mabanja aja, koma anayamba kupempha ndi akumafamily kunena kuti ifeyo kafukufuku amene tinkhulupirira mutapanga zonse poyera. Ndiye wina wangusankhidwa kuti iwe ndi commissioner ukaime kumandira kuti iya zimene zitikambirana poyera. Chikalitecho ma terms of reference ntchito choti mlozo tulondololerawo ukunena kuti mupange poyera. Pamene pa apa ndi pamene amalawo padapa. Chikalitecho akanakhala kuti composition kapena anthu ali mene mucha ndi anthu kuti alisa kuwakhulupirira zikanakhala kuti wati nkhasako. Chinthu china chimene tisayiwale ndiona kuti Dr. Lazarus Chakwera ali ndi mbiri yokonda kukhalira maripoti. Anapeza ripoti ya nkhanza zimene zimachitidwa mpaka na kuphedwa yokhuza abale athu achi alubino mpaka na pano ripoti imene sanatulutse. Adakhazikitsa committee yona kuti Vice President Malemu Saulus Close Chilima ndi anthu ena agwire ntchito 90 days, anayigwira ntchito ya mwabwino 75 days mpaka na pano ripoti imene sanatulutse. Ndiyeno chimene ndinatulusira nkhani iyi ndimadziwa kuti khalidwe la Dr. Lazarus Chakwera alibe kuti sungamugwire nkhosi. Ndiyeno maina anthu asanayipe lero tikambe poyera kuti akamakachibisa chinthu ichi chamalawa adziwe fa amayendera aone kuti zimene ziti muzi nzabwino kwa ine kapena ayi zikususananso kwambiri ndi chitimatima cha democracy kuti tizipanga poyera. Choncho vuto ndona kuti anthu amatitola chimene amatitola ndiona kuti nthawi ino mmene tilibe chisankho mwawo nakangata anthu abwino aziyenda tizizungula limodzi kenaka tikafotera amafuna tizikagwada kuti pepani timafuna mutilole tigwise ntchito ufulu wakuti akanakhala kuti izi zosusana ndi malamulo mwezi kuti nkhasako koma the terms of reference ali clear, malamulo alipo ndiye kumene kuti amangwetu what are we smoking. Nkhani ndi yayitali kumefanya nthawi mafana ndithu kuti mwina tiduse mumwe changu pali nkhani zambiri zimene zikubwera. Pali nkhani ya 30 days imene commission imene ikuyenera kugwira ntchito yake ndi kupereka ripoti. Pali nkhani imene ya matiwaras ndikuyamba nkhani imene ya matiwaras chifukwa chakuti panali commission of inquiry ina imene inasankhidwa imene anthu ananena ndithu kuti ntchito imene inagwira ndi zimene anthu amafuna sizinagwirizane, imene mafufuza Martha Chizuma kuti khangati mafunso amene amafunsidwa ndi zimene anthu amafuna sizimagwirizana kwenikweni. Kodi tiyembekezere kuti zikhala zabwinobwino mmene chiyembekezo cha Malawi chilili? Ayi tingoona kumene tikuchokerako either zimene anena anzanga Namiwa kuti ikatuluka ripoti abwana ango ikhalira kapena ikatuluka ioneka kuti njachibwana zeniseni chifukwa choti kumayambiriro komwe matiwaras akanatulusa ifeyo ngati Amalawi tikanayikapo mlomo wathu ayikepo awo kenaka it will shape even it will shape anthu amene asankhidwa kupita mu commission muja kuti okay Amalawi zimene akufuna kuti zituluke ndi izi then they will refine it. Sindikuti they should come and consult us, komano they should make it Ikhale Pambalanganda. If there is something that is really missing, that is very important, and tipanga phokoso chiyikidwamo komano ngati sana tipase mpata umenewu amaliza kumapeto kwake mpamete zichonali yayi koma munaiwala kuti mumve kuti ndege inagunda mtengo nthawi yanji. Ifetu Malawi aliyese akufuna kuti ndege inagunda mtengo nthawi yanji ndege inakafika di kunzuzu kapena sina kafike mpeza kuti zonsezo aziiwalapo not necessarily kuti anafuna komano poti ndi munthu amalemba. So what I'm thinking is matiwaras aja akanangowatulusa tigepo makomenti athu we shape the direction ya inquiry by just giving our input. Koma izi zoti matiwaras mwabisa ujeni mafuso amene muzafusa athuwo mubise kenaka ripoti ikabwera muzabiseso. What for? Why are we paying for this? Practically ndizotheka kuti matiwaras iwa tadziwe ngati Malawi. Ndizotheka pali ma inquiries onachitika amene matiwaras tidawadziwa even before commission itambogwira ntchito. I'll give you a good example. Panali inquiry yokhuzana ndi anthu achalubino osati yachakwerayi koma oyambira ija matiwaras they were made public and people were able to see kuti
inquiry ikafufuza izi panalinso inquiry ya July 20 imene also materials they were made public, people were able to see them, but akafufuza so why now komanso sikuna kokha kumala kuitika koma inquiries maiko inaso kakha kuchita commission of inquiry ku Zambia kudachitika commission of inquiry yokuza naso nedege imene nagwaija of course pano imene sinatuluke mpaka pano koma the terms of reference were there, amaziwa atukuda commission of inquiry kafufuza izi sinkhani yovuta yayi ndikhani yoti anthu adziwe kuti tikafufuza chani komano kubisa kumabulisa so maganizo lakuika kuti ondoti chilipo china kutani akubisa omuna report adale mbakale afuna akangochita chani akangochita kama stamp ana maganizo mbili so to avoid that it's better kupususa zinthu anthu aone after all muchana full za Sylvester. I mean, this is being done in the public interest anthu afuna adziwe ndiye chobisira ndi chani pasakale so china chilichonse chobisa yayi pafuka kuti chili chonse kambira materials iwo kumenaka kuisinchi menaka pangile methodology yake kuti azikafufuza bwanji akapita kuchingankhawa kuti akapita kuje kumene makhandeke kuti zikakhala mtundu wanji akapita ku airport zonse zikhale titupa mbambanda anthu azidziwa zilo commission of inquiry direction imene ikutenga ndi yakuti ncholinga choti pasakhalenso mpekesera kapena kukayikirana yayi. Namiwa tikhale ndi chikhulupiriro limene tsiku lina tidzadziwa kuti materials commission of inquiry imene ndotani chikhulupiriro tikhale nacho because ndi supporter kwambiri wa democracy kuti tizipanga zikupoyera ndiye tili ndi zipangizo ngati machisazo ngati access to information kunena kuti anthu alembe na chairperson kunena kuti mutipase ngati chinthu chakupangira Malawi palibe ifoto abisi ndimafunanso ndinena kuti experience is the best teacher. Ukayikira no kwabwera chifukwa chona kuti chiyambire chankhani zikune kuti zambiri zimachitika musayenera mukayikisa kapena mochitika kapena musakhala bwino mwachisanso kulengeza kwa ngozi imazalengezedwa usiku zoyankhula wina kuyankhula wina kusiyana ndizo wina kuyankhula even kulira kwenikweni kuti mauzidwa for the first time we are being moderated kuti no the best way to mourn is this. So dabwisa kwambiri nduna ya boma before minister mwabuza musamalire kuposa ku family lero taona madam Chilima akumwetulira akulu chikuchitika ndi chani ndiye mukaone even kumalo kuja kule malona kuti kosapita sikumanika kupita ampia anthu akunibe sana pasibe voice. There was total suppression of ndamene kana fotokosa nkhanichi kenaka tinakamba mpana nkhani ya nthawi ndiye kubwera nkhani ya nthawi lero report jakubwera akuti I want to report in 30 days. Iwe muntu wakhala ukuzengereza nkhani ya report 120 chaku days ndiye ukapeze kuti ukapasa anthu ntchito akayigwira in 30 days ntchito yake imeneji nsimene akunena mayiko kuti akuti pasanso choke kuchina kuti nkutheka kuti tikutuliripo nzomvesa chisoni kunena kuti atsogoleri athu samasamala za legacy samasamala za mbiri yawo chifukwa anthu anazikolakola anthu anazipakapaka mbali kuti report itabwera lina anachita ku Germany ngakhale sili manena kuti ndege inagwa chifukwa chani komabe ndinaoneka kuti mkulu wa nkhondo Valentino Popili ananamiza ziko Minister of Information Moses Kunkuyo ananamiza ziko iwo eni akachakwerawo ananamiza ziko kumakla Daud Sulemani ananamiza ziko koma zofisa chisoni kuti 4 months down the line achakwera nasankha ndi mwapito mwakapanga mapush ups pansewu za chibwana kusiya kunena kuti ayimise ntchito anthu awa amene amanamiza mtundu wa Malawi ndiyeno mukaza kuti ana amene akutionera pano msogolo munthu azakhala mpudani taphunzitsa kuti kunama you can lie and get away with that one. So we are treading very dangerously ngati dziko tikupanga set president yoyipa kwambiri because ngati anthu talolera kumatengedwa ngati tizidude zina zake kapena tizidole tiyatoti mkhoza kuti panga komandi ndi kumapanga zimene mukufuna. So mukayang'ana zonsezi ndifuna tinena kuti mankhwala abwino tiye zonse zibwere apa tizionere limodzi zikanatithandiza koma ndinene kuti zimene akupanga suti angopanga chilipo chinaki chimene afuna kubisa
akuti pali china chimene ndithu akufuna kubisa ndimene akufotokozera Namiwa. Timayamba ndithu tinayamba ndi nkhani imene ya Commission of Inquiry program imene ya Mphepo Zinayi lero chifukwa imene ndi imodzi mwa nkhani ndithu zikuluzikulu imaoneka ngati ndithu mwina ikufuna kutha kuzayambiranso kutha choncho ndi nkhani ndithu imene tikukhulupirira ndithu kuti ikhala ikupitirirabe pakhala zambiri zimene ndithu tikhale tikukambirana zokhuza nkhani imeneyi koma timafuna ndithu kuti tipumire kaye tikapumira tibweranso ndi nkhani yokhuza chisankho imeneyinso ikuoneka ndithu kuti ndi nkhani yaikulu kwambiri chifukwa lero timva ameki kuti ukhangati sakugwira ntchito yawo bwino a NRB uku a opposition akulankhulanso zina kodi kwenikweni chikuchitika